Yo maté a mi padre con mis propias manos. Aunque nadie lo sepa. No fue un cuchillón ni un disparo. Sino un beso robado en la sombra de nuestra casa en Valladolid. Un beso que él vio y que lo llevó a golpearme hasta romperme las costillas. Y en ese momento, mientras la sangre me llenaba la boca, juré que si volvía a tocarme, lo mataría de verdad. Mi madre, la que siempre rezaba el rosario contra los pecados de la carne, se quedó paralizada en la puerta, con los ojos abiertos como si hubiera visto al diablo en su propia cocina. Pero el diablo era yo. Francisco. El hijo que nunca pidió nacer en una familia donde el amor entre hombres era peor que un cáncer. Aquella noche, mientras mi padre jadeaba de rabia sobre mí, ella no dijo una palabra. Solo lloró después. En silencio. Limpiándome las heridas con trapos húmedos. Murmurando que Dios nos perdonaría si nos arrepentíamos. Arrepentirme. Como si el fuego en mi pecho por Santiago fuera un error que se lava con agua bendita. Pensé que el mundo se acababa esa noche de otoño en Valladolid. Cuando las hojas de los plátanos en la plaza mayor crujían bajo mis pies ensangrentados. Tenía 23 años. Un trabajo precario en una panadería del centro. Horneando baguettes que olían a normalidad para los turistas que venían a ver la catedral. Pero en casa. En nuestro piso viejo del barrio de la Rondilla. La normalidad era un disfraz que me ahogaba. Mi padre. Javier. Un mecánico de 55 con manos callosas y un bigote que parecía una barrera contra el mundo. Había descubierto las fotos en mi teléfono, yo y Santiago. Abrazados en el Parque de las Delicias. Riendo bajo la lluvia de primavera. Maricón. Escupió. Y el puñetazo vino después. Seco. Contra mi mandíbula. Yo no grité. Nunca gritó. Me tragué el dolor como había hecho desde los 15. Cuando por primera vez besé a un chico en el baño del instituto y supe que mi vida en Valladolid sería una guerra silenciosa. Mi madre. Rosa. Una costurera de 48 que pasaba las tardes bordando manteles para la parroquia. Entró en la habitación atraída por el ruido. Javier. ¿Basta? Susurró. Pero su voz era un hilo. No un lazo. Él la apartó con un gesto. Como si ella fuera parte del mobiliario. Este no es mi hijo. Gruñó. Y salió dando un portazo. Dejando el eco rebotar en las paredes agrietadas. Ella me ayudó a levantarme. Sus manos temblando mientras me llevaba al baño. El espejo reflejaba un rostro hinchado. Un ojo morado que parecía el mapa de mis mentiras acumuladas. ¿Por qué? ¿Francisco? ¿Por qué nos haces esto? Preguntó. Mientras aplicaba un trapo frío en mi mejilla. No era acusación. Era súplica. Rosa había crecido en un pueblo de León. Donde las mujeres como ella aprendían a casarse joven y a callar los secretos de los hombres. El rosario era su armadura. La Virgen su confidente. Para ella, el amor era un deber. No un incendio. Y yo, su único hijo, había encendido uno que amenazaba con quemarlo todo. No le respondí. En cambio, pensé en Santiago. Mi refugio en esta ciudad de piedra y niebla. Lo conocí 2 años antes. En una manifestación del orgullo en la plaza de Zorrilla. Cuando él, con su camiseta ajustada y una sonrisa que cortaba el aliento, me pasó un flyer del colectivo Levi. No estás solo, tío.
dijo. Y desde entonces, sus besos eran mi oxígeno. Santiago era profesor de historia en un instituto de Delicias. De 25. Con ojos verdes que veían más allá de mis moretones. Vivía en un piso compartido con amigos queer. Lleno de banderas arcoíris y libros de Lorca que leía en voz alta. Con él, Valladolid no era una cárcel, sino un laberinto con salidas posibles. Pero esa noche, después de que mi madre me acostara con una infusión de manzanilla, le escribí un mensaje: no vengas. Mi padre lo sabe. Su respuesta llegó en segundos: estoy en la puerta. Ábreme. Y ahí, en la escalera mal iluminada, me abrazó como si el mundo entero pudiera esperar. Hicimos el amor en silencio en mi cama, con el olor a sangre aún en el aire. Y por un momento, creí que podíamos huir. Dejar atrás las campanas de la catedral que tañían como juicios. Al día siguiente, mi padre actuó como si nada. Desayunó su café con leche. Leyó El Norte de Castilla y me miró de reojo mientras untaba mantequilla en el pan. ¿Vas a cambiar, Francisco? ¿O te echo a la calle? Mi madre sirvió las tazas en silencio, sus ojos fijos en el suelo. Yo asentí. ¿Por qué? ¿Qué otra opción tenía? Trabajaba para pagar la mitad del alquiler. Pero en Valladolid, un chico como yo no encontraba refugio fácil. Santiago me propuso mudarme con él. Pero el miedo era un ancla, ¿y si mi padre lo seguía? ¿Y si hería a mi madre en su rabia? Los días se convirtieron en una rutina de mentiras. Por las mañanas, horneaba en la panadería. El calor del horno quemándome las dudas. Por las tardes, veía a Santiago a escondidas en el campo grande, donde los pavos reales graznaban indiferentes a nuestros besos. Él hablaba de futuro: podemos ir a Madrid. O incluso a Barcelona, donde nadie nos juzga. Yo sonreía. Pero en el fondo, sabía que Valladolid era mi raíz. Torcida y profunda. Mi madre, en cambio, empezó a rezar más. La oía de noche, susurrando avemarías en la cocina. Y una vez la encontré quemando una foto mía de niño en el fregadero. Para tu bien, dijo cuando la pillé. Aquello dolió más que los puños de mi padre. La tensión crecía como la niebla del Pisuerga en invierno. Mi padre me vigilaba, revisaba mi teléfono cuando dormía. Me preguntaba por ese amigo tuyo, con una sonrisa falsa que ocultaba colmillos. Una vez, en la cena, soltó: en mi época, los maricones acababan en el río. Mi madre tosió, cambiando de tema a la misa del domingo. Yo comía en silencio, contando las grietas en el plato, imaginando un mundo donde pudiera ser yo sin disculpas. Santiago notaba mi distancia. Estás apagado, Fran, decía, acariciándome el cabello en su piso, rodeados de pósters de revoluciones pasadas. Él era fuego, yo ceniza. Mi familia es una bomba de relojería. Le confesé una noche, mientras fumábamos en el balcón mirando las luces de la ciudad. Tu madre te quiere. Lo sé. Dale tiempo. Pero el tiempo era el enemigo, cada día que pasaba fingiendo. Una parte de mí se rompía. Entonces llegó el primer golpe real. Era diciembre. Las luces navideñas parpadeaban en las calles empedradas.
Y mi padre me obligó a ir a la cena de la parroquia. Muéstrate, hombre. Gruñó. Allí. Entre velas y villancicos. Vi a un cura viejo bendiciendo parejas heterosexuales. Y el asco me subió por la garganta. Salí a fumar. Y Santiago me llamó, ven. Hay una fiesta en el colectivo. Dudé. Pero fui. Bailamos hasta el amanecer en un bar de la calle Constitución. Cuerpos sudados. Música que latía como corazones libres. Regresé al alba. Oliendo a humo y a él. Mi padre me esperaba en el salón. Con una botella de vino a medio beber. Hueles a puta. Dijo. Y el bofetón me tiró al suelo. Esta vez. Mi madre intervino, Javier. Es Navidad. Él la empujó contra la pared. Y por primera vez. Vi miedo en sus ojos. No en los míos. En los de ella. Déjalo. Por favor. Suplicó. Él se fue. Maldiciendo. Y ella me ayudó de nuevo. Pero esta vez sus lágrimas caían sobre mi camisa. Francisco. Prométeme que pararás. Por mí. ¿Prometí? ¿Mentí? Y en ese silencio compartido. Supe que la grieta entre nosotros se ensanchaba. Las semanas siguientes fueron un equilibrio precario. Como caminar por el puente de la universidad sobre el río Esgueva. Con el agua helada abajo tentándome. Fingía normalidad, iba a misa con mis padres los domingos. Respondía sí. Papá cuando me preguntaba por chicas del trabajo. Mi madre me observaba con ojos cansados. Tejiendo en su sillón mecedora. Y a veces me tocaba la mano, eres mi niño. Fran. No lo olvides. Pero en su voz había una súplica velada. Un cambia por nosotros. Yo asentía. Y salía a encontrarme con Santiago en cafeterías discretas del casco antiguo. Donde pedíamos cafés solos y hablábamos en susurros. Santiago era mi salvavidas. Pero también mi espejo roto. No puedes vivir así. Amor. Me decía. Mientras paseábamos por el paseo de Zorrilla. Esquivando familias con carritos. Él había salido del armario a los 17. Con padres divorciados que lo apoyaron a medias. Su madre le enviaba paquetes de ropa de segunda mano desde Bilbao. Su padre fingía no oír. En Valladolid hay red. Fran. Únete al colectivo. Habla con otros. Lo intenté una vez, una reunión en un local de la calle Fray Luis de León. Conté folletos sobre derechos. Escuché historias peores que la mía, chicos apaleados en barrios obreros. Familias que los echaban a la calle y salí con un nudo en la garganta. ¿Cómo contarles que mi verdugo era mi propio padre? El invierno apretó. Y con él. La rabia de Javier. Empezó a beber más. Culpándome en silencio por todo, el dinero que faltaba para la hipoteca. El negocio que iba mal por la crisis. Una noche. Después de una discusión por el canal de televisión, él quería fútbol. Yo un documental sobre derechos humanos. Me acorraló en la cocina. Si sigues con esa mierda. ¿Te mato? Siseó. Su aliento anís. Mi madre entró. Con su delantal manchado de sopa, cena. Javier. Por favor. Él se apartó. Pero no antes de empujarme contra la encimera. Rompiendo un plato. Los trozos brillaron en el suelo como mis ilusiones de paz.
Ella lo recogió en silencio, cortándose un dedo. Y yo vendé la herida mientras ella murmuraba oraciones. Tu padre está estresado. Fran. El trabajo. Excusas. Siempre excusas. En el fondo, sabía que su homofobia era un veneno heredado. Sorbido en misas donde el cura hablaba de pecados contra natura. Rosa no odiaba, temía. Temía el que dirán en el mercado de la esperanza. Donde las vecinas chismorreaban sobre ese chico de los López que se fue a Madrid por lo suyo. Temía perder su lugar en el mundo. Ese piso con vistas al Duero donde había criado a un hijo que ahora la avergonzaba. Yo la quería. Pese a todo. Le llevaba flores del mercado los sábados. La ayudaba con las costuras. Le contaba mentiras sobre amigas para que sonriera. Pero cada caricia suya era un recordatorio, elige. Francisco. Familia o verdad. Santiago lo veía, te está consumiendo. Amor. Tienes que decírselo todo. Pero decirlo era firmar la sentencia. Una tarde. En su piso. Mientras él cocinaba paella con chorizo, para que pruebes lo andaluz que soy. Aunque nazca en Valladolid. Le confesé mi miedo. Si me voy. La dejo sola con él. ¿Y si me quedo? Me pierdo yo. Hicimos el amor esa tarde. Lento. Con la luz del sol filtrándose por las persianas. Y por un momento. El mundo fuera dejó de importar. Pero la realidad volvió como un mazazo. 2 días después. Mi padre encontró un mensaje mío a Santiago, te echo de menos. Ven esta noche. Estaba borracho cuando me confrontó. En el salón. Con mi madre cosiendo en la esquina. Eres una vergüenza. Rugió. Lanzándome el teléfono. El golpe me abrió la ceja. Sangre goteando en la alfombra. Ella se levantó, basta. Javier. Es nuestro hijo. Por primera vez. Alzó la voz. Pero él la ignoró. Pisoteándome verbalmente, mañana te vas. ¿O te echo yo? No me fui. Dormí en el sofá. Con el cuerpo dolorido. Y al amanecer. Mi madre me despertó con café. Hablemos. Fran. Dijo. Sentándose a mi lado. Sus ojos. Rodeados de arrugas como mapas de preocupaciones. Me miraron fijo. Sé lo de ese chico. Santiago. ¿Verdad? Lo vi en tus ojos meses atrás. Me quedé helado. ¿Y papá? Ella suspiró, tu padre. Él no entiende. Pero yo sí. Un poco. Era la primera grieta en su armadura. Un hilo de esperanza. Hablamos por horas, de mi infancia. De cómo siempre supe que era diferente. De cómo el primer beso con un chico en el río me hizo sentir vivo. Ella lloró. Yo también. Y al final. Me abrazó, no lo apruebo. Pero te quiero. Prométeme que tendrás cuidado. Cuidado. La palabra se convirtió en mantra. Evité a mi padre. Salí antes del trabajo. Me encontré con Santiago en parques periféricos. Pero la ciudad es pequeña, Valladolid murmura. Una vecina. La viuda del tercero. Me vio besando a Santiago en el mirador del valle.
Y el chisme llegó a oídos de Javier vía el bar del barrio. Todos lo saben. Maricón. Me espetó una noche, blandiendo un cinturón. Mi madre se interpuso, no lo toques. Él la apartó de un manotazo. Y ella cayó, golpeándose la cabeza contra la mesa. La sangre en su frente fue el detonante, grité. Lo empujé. Y por un segundo vi el miedo en sus ojos. Fuera de aquí, le dije, temblando. Se rió. Una risa amarga, esto es mi casa. Pero se fue, dando un portazo que retumbó como un trueno. Esa noche, vendé a mi madre de nuevo. Pero esta vez el rol se invirtió, ella me calmó. Susurrando, sobreviviremos. Hijo. Como siempre. Llamé a Santiago. ¿Y él vino? Quedándose hasta el alba. Por primera vez. Dormimos los tres en la sala, ellos en el sofá. Yo en el suelo. Un triángulo frágil contra la tormenta. Pero la tormenta solo empezaba. Javier no volvió esa noche. Ni la siguiente. Bebía en tabernas del extrarradio, contando su vergüenza a parroquianos que asentían con cervezas en mano. Y yo, en el trabajo, oía susurros, el hijo del mecánico es de esos. La panadería, mi santuario, se convirtió en jaula. Un cliente habitual. Un viejo falangista. Me miró con desprecio, cuidado. Chico. Aquí no queremos vicios. Santiago me urgió, vámonos ya. Alquila un piso en Parquesol. Quería creerlo. Pero el lazo con mi madre me retenía. Ella, en cambio, empezó a cambiar sutilmente, dejó de ir a misa diaria. Me preguntó por Santiago con curiosidad real. Es guapo. ¿Verdad? Cuéntame. Era como si el golpe la hubiera despertado, sacudiendo el polvo de sus prejuicios. Hasta que la noche del carnaval todo estalló. El carnaval en Valladolid es un carnaval de máscaras. Pero las mías ya estaban rotas. Era finales de febrero. Las calles del centro llenas de disfraces y risas ebrias. El olor a churros fritos mezclándose con el humo de las hogueras. Mi madre insistió en que saliéramos, disfrutemos. Fran. Como familia. Javier había vuelto 2 días antes. Sobrio y arrepentido en apariencia. Trayendo rosas para ella y una palmada en la espalda para mí que dolía más que un puñetazo. Olvídalo. Hijo. Todos cometemos errores. Mentiras. Sus ojos decían, vigílate. Fuimos al desfile en la Plaza Mayor. Ella de gitana con falda floreada. Él de torero con capa roja. Yo de anodino transeúnte en vaqueros. Santiago me mandó un mensaje, estoy en el bar El Desvelo. Disfrazado de Lorca. Ven si puedes. Dudé. Pero el tirón fue más fuerte. Besé la mejilla de mi madre, vuelvo pronto y me escabullí entre la multitud. El corazón latiendo al ritmo de los tambores. El bar estaba abarrotado. Luces de colores parpadeando. Cuerpos bailando salsa en un rincón. Santiago. Con bigote postizo y sombrero fedora. Me vio entrar y me arrastró a la pista. Poeta en tu tierra. Gritó sobre la música. Y bailamos. Sus manos en mi cintura como anclas. Por 1 hora.
Fui libre, reí. Bebí vino tinto. Besé su cuello salado. El carnaval borraba fronteras, en esa noche. Valladolid era nuestra. Pero las noches tienen ojos. Salí a fumar al callejón trasero. Santiago conmigo. Y ahí estaba mi padre, tambaleándose de una tasca cercana. Nos vio. Siluetas entrelazadas bajo la farola. Y su grito cortó el aire: ¡hijo de puta! Cargó como un toro, empujando a Santiago contra la pared. Suéltalo, cabrón. Yo me interpuse: papá. No. El puñetazo me alcanzó en el estómago, doblándome. Y Santiago contraatacó. Un gancho limpio en la mandíbula de Javier que lo dejó aturdido. El barullo atrajo miradas. Pero nadie intervino en carnaval. Las peleas son folclore. Mi padre se levantó. Sangre en los labios. Y masculló: os mato a los dos. Huyó cojeando. Y nosotros nos fuimos por la calle de los Notarios, temblando. Llama a tu madre, dijo Santiago, limpiándome la boca. Lo hice. Y su voz al teléfono era hielo: vuelve a casa. Ahora. El piso era un campo minado. Javier llegó minutos después, magullado y furioso. Y la escena fue dantesca, gritos rebotando en las paredes. Mi madre llorando en un rincón. Es mi vida. Papá. Soy gay. Solté. Las palabras saliendo como veneno liberado. Silencio. Luego. Su risa. Amarga, gay. Como un puto marica de Madrid. Fuera de mi vista. Me empujó hacia la puerta. Y mi madre se colgó de su brazo: Javier. Es sangre de tu sangre. Él la sacudió: cállate. Rosa. Tú lo criaste blando. Salí. Con Santiago esperándome abajo en su coche viejo. Un Seat Ibiza abollado. Condujimos sin hablar hasta su piso, donde me derrumbé en su cama. Sollozos que no paraban. Se acabó, murmuró él, acunándome. Pero no se acababa. A las 3 de la mañana. Mi teléfono vibró: mi madre. Vuelve. Habla con él. Por mí. Tonterías. ¿Por qué siempre por ella? Regresé al alba. El piso en penumbras. Javier dormía en el sofá, roncando. Y mi madre en la cocina, con té frío. Lo calmé. Dijo. Dijo que fue el alcohol. Excusas otra vez. Pero en sus ojos había algo nuevo: rabia contenida. Duerme, Fran. Mañana será mejor. Dormí con un ojo abierto. El cuerpo tenso como un resorte. Los días siguientes fueron una tregua falsa. Javier me ignoraba. Comiendo en silencio. Saliendo temprano al taller. Mi madre mediaba: dale tiempo. Pero el tiempo enranciaba. Empecé a notar moretones en sus brazos: me resbalé en la escalera. Y el nudo en mi estómago creció. Santiago me presionaba: muévete. Fran. No puedes quedarte. Lo sabía. Pero la culpa era un grillete: si me iba, ¿quién la protegería? Abril trajo la primavera. Cerezos en flor en el campo grande.
Pero para mí era tormenta. Una tarde. Después del trabajo. Encontré a mi padre esperándome en la panadería. Hablemos como hombres, dijo. Su voz ronca. Fuimos a un bar en la calle Platerías. 2 cervezas delante. Sé que no puedo cambiarte. Empezó. Mirando su vaso. Pero esta familia no aguanta más escándalos. Pidió que terminara con Santiago. Que buscara terapia en la iglesia evangélica del barrio. Reí. Amargo, no soy una enfermedad. Papá. Se levantó. Tirando billetes, entonces. Vete tú. Llegué a casa y lo encontré esperándome con maletas hechas. Hoy te vas. Ordenó. Mi madre. Pálida en la puerta, Javier. No. Él la miró, tú también. Si lo defiendes. El ultimátum. Lágrimas en sus ojos. Y en los míos furia. Empaqué lo esencial: ropa, fotos, el reloj de mi abuelo y salí. Con Santiago recogiendo al volante. Bienvenido a casa, dijo, besándome en la mejilla. Pero casa era una ilusión, el exilio dolía como una amputación. Viví con él una semana. Durmiendo poco. Soñando con puños y rosarios. Mi madre llamaba a diario, vuelve. Por favor. Tu padre se arrepiente. Mentiras piadosas. Javier no llamaba, borraba mi número. Decían las vecinas. El colectivo me ayudó, terapia gratis en el centro Lvi. Un grupo de apoyo donde conté mi historia entre sollozos. Eres valiente, dijo una chica trans. Pero yo me sentía cobarde por dejar a mi madre atrás. Entonces, la llamada que lo cambió todo. Era mayo. Sol abrasador en las murallas. Y mi teléfono sonó a medianoche, mi madre. Voz ahogada. Francisco. Tu padre. Me pegó. Fuerte. Ven. Por Dios. El pánico me invadió. Corrí a un taxi. El corazón en la garganta. Y llegué al piso con las luces apagadas. Ella abrió. Labio partido. Ojo hinchado. Dijo que era por ti. Que me elegí mal. La abracé. Y en ese abrazo. Su armadura se quebró, lo siento. Hijo. Por todo. Llamamos a la policía esa noche. Pero Javier había huido al bar. Los agentes tomaron declaración. Fríos y protocolarios, señora. ¿Quiere denunciar? Ella dudó. Mirando el rosario en su mano. No. Aún no. Yo insistí, mamá. Tiene que parar. Pero el miedo era más fuerte. Me quedé esa noche. Vigilando su sueño. Y al amanecer. Supe que la Vic ACH solo había empezado a hervir. El verano llegó a Valladolid como una fiebre. El asfalto de la Gran Vía ondulando en el calor. El río Pisuerga convertido en un espejo de sudores. Me instalé en el piso de Santiago a medias. Pagando alquiler con horas extras en la panadería. Pero mi mente estaba en casa. En esa mujer que ahora cargaba mis heridas como propias. Mi madre empezó a visitarme en secreto, tardes en el parque Aldea Mayor. Sentadas en bancos bajo olmos centenarios.
hablando en susurros. Tu padre bebe más. Confesaba. Mientras pelaba una mandarina. Dice que lo arruinaste todo. Yo le apretaba la mano, tú no eres culpable. Mamá. Pero lo era. A su manera. Su silencio había permitido los golpes. Su fe había alimentado el odio. Y sin embargo, la veía cambiando, dejó el rosario en un cajón. Empezó a leer un libro que le presté sobre derechos Leví. El armario roto. Es interesante, dijo, ruborizada. Santiago la invitó a cenar una noche. Y fue tenso pero tierno, él cocinó tortilla de patatas. Ella trajo tarta de la panadería. Encantado. Señora Rosa, dijo él, besándole la mano. Ella sonrió. Tímida, llámame Rosa. Y gracias. Por cuidar a mi hijo. Javier. En cambio, era un fantasma vengativo. Mandaba mensajes a mi madre, dile al maricón que no vuelva. Ella los borraba. Pero yo los veía en sus ojos enrojecidos. Una noche. Después de una discusión. Él la arrastró por el pelo en el salón, me lo contó al día siguiente. Con chupetones en los brazos. Si no lo echo. ¿Lo mato? Amenazó. Ella no denunció. Pero me llamó, ven. Ayúdame a hablar con él. Fui. Con el estómago revuelto. Santiago esperándome fuera. La confrontación fue un infierno. Javier en la cocina. Cerveza en mano. Me miró como a un intruso, vete. Desviado. Esto es también mi casa. Respondí. Voz firme por primera vez. Mi madre se interpuso, Javier. Escúchalo. Es nuestro hijo. Él se rió, nuestro. El tuyo. Querrás decir. Tú lo mimaste. La discusión escaló. Platos volando. Y él la empujó contra la nevera. Yo lo sujeté, tócala y te mato. Sus ojos. Inyectados en sangre. Me desafiaron, inténtalo. Maricón. Santiago irrumpió entonces. Alertado por el ruido, policía. Suéltala. No era policía. Pero el bluff funcionó, Javier retrocedió. Jadeando. Llamamos de verdad esa vez. Y los agentes llegaron. Esposándolo provisionalmente por violencia doméstica. Señora. ¿Denuncia? Preguntaron. Ella. Temblando. Asintió, sí. Fue el turning point. El momento en que el mundo se inclinó. Javier. Esposado. Me miró con odio puro, esto es por ti. Ruinoso. Lo arrastraron fuera. Y mi madre se derrumbó en mis brazos. Sollozos que liberaban años de veneno. Los días siguientes fueron un torbellino legal. Denuncia en comisaría. Declaraciones en el juzgado de la calle 2 de Mayo. Abogados de oficio que olían a tabaco rancio. Mi madre se quedó conmigo y Santiago. El piso ahora un refugio improvisado con colchones en el suelo. Lo siento tanto. Francisco. Repetía ella. Mientras cocinábamos juntos. Pensé que Dios lo arreglaría. Yo la abrazaba, Dios somos nosotros ahora.
Pero el precio era alto. Javier salió bajo fianza. Y las amenazas llegaron, llamadas anónimas al trabajo. Pintadas en la puerta del colectivo Maricas fuera. Santiago recibió una paliza en el parking del instituto, 2 tipos con pasamontañas. Puños y patadas que le rompieron 2 costillas. Fue él. Dijo en el hospital. Con vendajes y ojos hinchados. Lo supe, mi padre. O sus amigos del bar. Venganza ciega. El miedo nos paralizó. Yo no dormía. Vigilando ventanas, mi madre rezaba de nuevo. Pero ahora a santos laicos. Pidiendo fuerza. Santiago. Mi roca. Se quebró, no puedo más. Fran. Esto nos está matando. Discutimos por primera vez. Voces altas en la cocina, ¿y qué? ¿Me dejas por esto? No es dejarte. Es sobrevivir. La grieta se abrió. Y por noches. Dormíamos espalda con espalda. El silencio peor que los gritos. Entonces. El fondo del pozo. Una noche de julio. Calor pegajoso. Mi padre apareció en la puerta del piso. Solo. Con una botella. Hablemos. Suplicó. Voz rota. Mi madre quiso abrir. Pero yo la detuve, no. Él insistió. Lágrimas falsas, Rosa. Por favor. Arreglemos esto. Ella cedió. Y en el umbral. Él la besó un beso de posesión. Luego me miró, todo por tu culpa. Empujó la puerta. Entrando a la fuerza. Y el caos estalló, forcejeo. Mi madre gritando. Santiago llamando a emergencias desde el baño. Javier me acorraló contra la pared. Cuchillo de cocina en mano, el que usábamos para pan. Acabemos con esto. Gruñó. El filo rozó mi cuello. Frío como su odio. Y en ese instante. Vi mi vida flash, besos con Santiago. Risas con mi madre. Valladolid como cárcel y hogar. Hazlo. Desafié. Voz calma. Pero mátala a ella primero. Cobarde. Él dudó. El brazo temblando. Y mi madre se lanzó, no. Javier. ¿Es tu hijo? El cuchillo cayó. Y él se derrumbó. Sollozando, lo siento. Pero el daño estaba hecho. La policía llegó minutos después. Arrestándolo por tentativa de homicidio. Mi madre. Testigo clave. Firmó la denuncia final. En la comisaría. Mientras lo interrogaban. Ella me tomó la mano, se acabó. Fran. Por ti. Lo hago. Toqué fondo esa noche, cuerpo temblando. Alma en jirones. Santiago me llevó al hospital por un corte superficial. Pero el verdadero corte era interno, confianza hecha trizas. Te quiero, murmuró él en la sala de espera. Y yo creí. Pero el miedo persistía, ¿y si volvía? El silencio que siguió fue ensordecedor. Javier en prisión preventiva. El juicio en septiembre. Mi madre y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de Pajarillos. Amueblado con lo esencial. Ella empezó terapia con el colectivo. Yo volví al trabajo. Santiago sanó sus costillas. Pero el aire estaba cargado.
Como antes de una tormenta. El juicio fue en septiembre. Bajo un cielo de Castilla plomizo. Como si el cielo llorara por nosotros. El Palacio de Justicia en la calle Fray Luis de León era un laberinto de mármol frío. Ecos de pasos y murmullos. Entramos de la mano, mi madre y yo. Ella con un traje gris que le quedaba holgado. Yo con camisa planchada por Santiago. Él esperaba fuera. Fumando nervioso. Fuerza. Amor. En la sala, Javier estaba esposado. Barba descuidada. Ojos hundidos. No me miró, clavó la vista en mi madre. Suplicante. El fiscal. Un hombre seco con gafas. Detalló los cargos: violencia de género reiterada. Tentativa de homicidio. Amenazas agravadas por homofobia. Testigos desfilaron, vecinas que oyeron gritos. El compañero de bar que admitió bromas sobre mí. El médico que curó mis moretones. Mi turno llegó como un mazazo. Subí al estrado. Voz temblorosa al principio: mi padre me golpeó por ser gay. Me llamó maricón. Me amenazó de muerte. Pero lo peor fue ver cómo lastimaba a mi madre por defenderme. Lágrimas rodaron. ¿Y en la sala? Un silencio pesado. Miré a Javier entonces: te quise. Papá. Pero tu odio nos destruyó. Él bajó la cabeza. Sollozando. Y por un segundo. Vi al hombre que me enseñó a montar en bici en el río. Mi madre fue el clímax. Subió. Erguida pese al temblor. Y habló con voz clara: Javier fue mi marido 30 años. Lo amé. Pero cuando puso las manos en mi hijo por su amor, un amor puro. Como el nuestro al principio. Supe que había que parar. Yo era homófoba. Sí. Creía que era pecado. Que Dios castigaba. Pero plantarme ante la policía por Francisco. Eso fue mi salvación. La sala jadeó, el juez alzó una ceja. Ella continuó: denuncié no por venganza, sino por amor. Al mío. Al de él. ¿Y si eso significa verlo en prisión? Que así sea. Javier se quebró: Rosa. Perdóname. Pero ella negó: perdón es tuyo con Dios. Nosotros necesitamos justicia. El veredicto cayó como un hacha: 8 años. Más terapia obligatoria. Salió esposado. Gritando: familia. Pero la puerta se cerró. Y el eco murió. ¿Fuera? Santiago me abrazó. Y mi madre se unió. Un círculo de 3 bajo la lluvia fina. Lo hicimos. Susurré. Ella sonrió. Primera sonrisa real en meses, sí. Hijo. Lo hicimos. El aftermath fue un bálsamo lento. Mi madre se mudó permanentemente con nosotros. Convirtiendo el piso en hogar, colgó cortinas de encaje. Cocinó potajes los domingos. Hasta asistió a una charla del orgullo. Santiago. Cuéntame de Lorca. Pedía. Y él recitaba versos mientras ella bordaba. Su homofobia se desvanecía como niebla al sol, ahora. Defendía: en el mercado. Callaba chismes con: mi hijo es feliz. Y eso basta. Yo sanaba a pedazos. Volví al colectivo. Liderando un grupo para hijos de familias homófobas. Santiago y yo planeamos una vida: viajes a la costa.
Quizás un piso propio en el centro. Pero el precio persistía, noches de pesadillas donde Javier volvía con el cuchillo. O mi madre recaía en oraciones de culpa. No todo se arregla de golpe, me decía ella. Mientras caminábamos por el paseo del Cauce. El río murmurando secretos. Una tarde de octubre. Recibimos una carta de la prisión, Javier. Pidiendo perdón. Me equivoqué. Aprendo aquí. Con Dios y con psicólogos. Dile a Rosa que la amo. A ti. Que algún día entiendas. La leímos juntos. Lágrimas saladas. Mi madre la guardó en un cajón, algún día. Quizás. Pero no hoy. El clímax no fue ruidoso, fue esta quietud. Esta elección de vivir sin cadenas. Dije lo no dicho, a mi madre. Gracias por plantarte, a Santiago. Te elijo cada día, a mí mismo. En el espejo. Eres suficiente. No hubo fanfarrias. Solo el latido de corazones reparados. Pero la ciudad recordaba. En el bar El Desvelo. Brindamos por nuevos comienzos. Y un desconocido alzó su copa, por los valientes. Valladolid. Con sus piedras antiguas. Empezaba a sentirse como aliada. El invierno volvió. Suave este año. Con nieves ligeras que cubrían las torres de la catedral como velos de perdón. Mi vida en Valladolid se tejió de rutinas nuevas, mañanas horneando con aromas de vainilla. Tardes con Santiago corrigiendo exámenes mientras mi madre tejía bufandas arcoíris para el desfile. Decía, guiñando. El juicio era pasado. Javier una sombra lejana en Cartuja de Miraflores. Escribiendo cartas que leíamos y archivábamos. Progreso. Comentaba ella. Pero lento. Como él. Sané. No con fuegos artificiales. Sino con gestos pequeños. Una noche. En la cama con Santiago. Le confesé, a veces echo de menos al padre que fue. Antes del odio. Él me besó la frente, y tú eres el hijo que merecía. No mires atrás. Mi madre. ¿En la sala? Oía documentales sobre parejas del mismo sexo en TVE. Comentando, se ven felices. Como vosotros. Su transformación era el verdadero milagro, de rezos contra el pecado a abrazos en el orgullo. Marchando conmigo bajo banderas que ondeaban como promesas. Pero la curación tiene filos. Una carta llegó en Navidad, Javier. Pidiendo visita. Mi madre fue sola primero. Regresando con ojos rojos pero erguida, se arrepiente. Dice que te quiere. A su manera torcida. Dudé semanas. Pero fui en enero. El viento cortante en el parking de la prisión. Nos sentamos separados por cristal. Sus manos en el teléfono como garras domadas. Francisco. Empezó. Voz quebrada. Fui un monstruo. El alcohol. El miedo a lo diferente. Me cegó. Lo miré. Buscando al hombre de mi infancia, ¿por qué? Papá. ¿Por qué el odio? Bajó la vista, creía protegerte. De un mundo cruel. Pero fui el cruel. Lágrimas suyas. Mías. Perdóname algún día. Suplicó. Quizás. Respondí. Y colgué. El corazón un nudo suelto a medias. Salí al frío.
Llamé a Santiago, lo vi humano. Él vino a recogerme. Y condujimos en silencio hasta el mirador del valle, donde el Duero serpenteaba plateado. No es perdón total, dije. Pero es un paso. Él asintió, tú decides el ritmo. La primavera trajo renacimiento, plantamos tomates en macetas en el balcón. Mi madre riendo cuando Santiago salpicaba tierra. Ella conoció a una vecina viuda. Charlas sobre bordado que derivaban en confidencias. Vida nueva. Decía. Yo. Promovido en la panadería a jefe de turno. Sentía raíces profundas. No cadenas. El cierre llegó en junio. Orgullo en la Plaza Mayor. Marchamos juntos, yo y Santiago de la mano. Mi madre con una camiseta Amor sin etiquetas. Coreando consignas. La multitud rugía. Confeti arcoíris en el aire. Y por primera vez. No miré atrás con miedo. Sino adelante con fuego. En casa. Brindamos con sidra, por las madres que se plantan. Ahora. En las noches quietas. Miro las luces de Valladolid desde la ventana. La catedral velando como guardiana. No todo está resuelto, Javier sale en 5 años. Cicatrices perduran. Pero vivo auténtico. Mi madre duerme en paz. Soñando quizás con un Dios más inclusivo. Santiago ronca a mi lado. Cálido ancla. ¿Es esto victoria? No. Solo vida. Pero en su crudeza. Es suficiente. ¿Y si el pasado llama? Responderé, sobreviví. ¿Y tú? ¿Aprendiste? El sol sale sobre el Pisuerga. Dorado y clemente. ¿Y yo? Francisco. Camino hacia él. Sin máscaras.